บอสซัมเพียជាលោកអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីអាជ្ញាធរវៀតណាមនៅខេត្តឡុងអាននិងអាជ្ញាធរកម្ពុជាបានបញ្ជូនប្រធានមជ្ឈមណ្ឌលអន្តរជាតិជប៉ុនដើម្បីសិទ្ធិកុមារត្រឡប់មកកម្ពុជាវិញហើយការពិគ្រោះម្សិលមិញការដោះលែងនេះក៏នៅបន្តពីប្រជាប្រដ្ឋវៀតណាមវាយនឹងចាប់ខ្លួនលោកនៅពេលដែលនាំកុមារនិងយុវជនចូលទៅតំបន់ព្រំដែននៅភូមិថ្លុកថ្មីឃុំថ្នោតក្នុងស្រុកកំពង់រោខេត្តស្វាយរៀងជាបន្តទៅទៀតនេះសូមអញ្ជើញលោកនាងស្ដាប់បទសម្ភាសន៍របស់អ្នកស្រីថាសំណងហើយនឹងលោកផានប៊ុនធឿនប្រធានមជ្ឈមណ្ឌលអន្តរជាតិជប៉ុនដើម្បីសិទ្ធិកុមារស្ដីអំពីរឿងចាប់ខ្លួនលោកដូចតទៅជំរាបសួរលោកបាទជំរាបសួរលោកផានប៊ុនធឿនគឺបានដឹកនាំកុមារនិងយុវជនទៅតំបន់ព្រំដែនស្រុកកំពង់រោខេត្តស្វាយរៀងហើយត្រូវបានវិជាពរដ្ឋវៀតណាមវាយហើយនឹងចាប់បញ្ជូនទៅឲ្យអាជ្ញាធរចា៎តើការបញ្ជូនរបស់វិជាពរដ្ឋវៀតណាមទៅអាជ្ញាធរហ្នឹងតើពួកគេបញ្ជូនលោកទៅណាហើយធ្វើអីខ្លះចា៎បាទមុនទៅដល់កន្លែងនេះខ្ញុំសូមរៀបរាប់កណ្ដាលរឿងតិចតាមនេះណាកាលពីទៅខ្ញុំបានធ្វើការអង្គការស៊ីរ៉ៃឬក៏មជ្ឈមណ្ឌលអន្តរជាតិជប៉ុនដើម្បីសិទ្ធិកុមារណានៅក្នុងឃុំថ្នោតនឹងតែម្ដងចា៎ហើយយើងធ្វើការតាំងពីឆ្នាំ2012ថ្ងៃដែលខ្ញុំនាំក្មេងៗហ្នឹងទៅមានគ្នា43នាក់ហើយក្មេងៗទាំងអស់ហ្នឹងខ្ញុំចាត់ទុកថាជាអ្នកដឹកនាំជំនាន់ថ្មីតែខ្ញុំបដិសេធពួកគាត់ថ្មីឲ្យខ្លាចទៅជាអ្នកដឹកនាំនៅក្នុងសហគមន៍នឹងទៅថ្ងៃអនាគតហើយខ្ញុំបានចាក់ចេញពីជុំជុំនៅបណ្ណាល័យនៅក្នុងសហគមន៍នៅក្នុងឃុំថ្នោតនៅក្នុងវត្តថ្នោតហ្នឹងនៅម៉ោង1ហើយយើងបានចេញពីសហគមន៍ហ្នឹងនៅម៉ោង2ចា៎ហើយទៅដល់នៅចុងភូមិឆ្លោកថ្មីនៅម៉ោង2កន្លះហើយបានយើងបានចេញដំណើរពីឃុំឆ្លោកថ្មីហ្នឹងដោយថ្មើរជើងដើរទៅដល់ភូមិដែរហ្នឹងនៅម៉ោងប្រហែលជា3ជាងនៅពេលដែលយើងដើរទៅដល់វាសែដែលវៀតណាមគាត់ធ្វើត្រូវហើយខ្ញុំដើរឆ្លងទៅចិត្តកដាល់បកូលព្រំដែនចំណុច202ចង្អាយប្រហែលជា50ម៉ែត្រតែពេលហ្នឹងប្រជាជនវៀតណាមគាត់លើកដៃមកយើងចូលណាហើយខ្ញុំក៏បានឈប់ពេលដែលឃើញហ្នឹងក៏ខ្ញុំបានចាប់ដើមត្រឡប់គាត់វិញជីវៀងមានបញ្ហាព្រោះថាមុននឹងទៅដល់ចំណុចហ្នឹងខ្ញុំបានឲ្យក្មេងៗឈប់ចង្អាយប្រហែលជា200ម៉ែត្រមុនទៅដល់កន្លែងហ្នឹងពួកខ្ញុំដើរទៅមុខជីវៀងមានបញ្ហាប៉ះពាល់ដល់ក្មេងៗអញ្ចឹងណាតែពេលដែលយើងចាប់ដើមបកហុយពីពលរដ្ឋវៀតណាមគាត់ចាប់ដើមរត់មកតែម្ដងដល់ពេលអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ដើមរត់ចេញខ្ញុំថយប្រហែលជា100ម៉ែត្រជាងគាត់ចាប់តាន់ខ្ញុំហើយគាត់ចាប់រាំវាយនៅក្នុងដៃគាត់មានដបងមានប៉ែលអាប៉ែលជាប់ដៃយើងណាមើលទៅដូចវាសាហាវមានអ្នកកាន់កាវិតនៅកន្លែងបន្តបន្តហើយខ្ញុំមើលឃើញរូបភាពហ្នឹងវាតោះស្លុតមែនតើពួកគេមើលយើងហាក់បីដូចជាសត្រូវស៊ីសាច់ហត់ឈាមណាហើយបើយើងរូបភាពនិយាយអាគាត់ស្ដាប់ហាក់បីដូចជាឆ្កែឆ្កួតមើលទៅដូចចង់ប្របាក់ខំយើងនៅពេលដែលគាត់ចាប់ខ្ញុំបានសមត្ថកិច្ចរបស់វៀតណាមគាត់បានទៅដល់ដែរហើយខ្ញុំគិតថាបើសិនជាសមត្ថកិច្ចវៀតណាមមកអត់ដល់ទេប្រហែលនឹងមានបញ្ហាធ្ងន់ធ្ងរជាងនឹងបាទតែថាលោកគ្រូអាចរបួសធ្ងន់ជាងនឹងបាទអាចរបួសធ្ងន់ព្រោះគប់ដៃរបស់គាត់សត្វមានអាវុធកាន់ជាប់ដៃចា៎ខ្ញុំឃើញផ្នែករបួសជាប់ហើយនឹងមានបែកលែងចិញ្ចើមនេះយ៉ាងម៉េចបាទគាត់យកដបងវាយដៃសារតែខ្ញុំការពារខ្លួនហើយការពារមុខក្បាលសំខាន់ជាងគេអញ្ចឹងខ្ញុំយកដៃដៃនេះត្រូវហើយដៃនេះឡើងហើមដៃខាងឆ្វេងបាទអានេះគេវាយបាក់ដបងបាទហើយពេលដែរសមាជិកវៀតណាមគាត់មកដល់គាត់ចាប់ដើមការពារយើងហើយគាត់ចាប់បញ្ជូនយើងទៅប៉ុស្តិ៍វៀតណាមតែម្ដងមានដាក់លក្ខខណ្ឌអីយ៉ាងម៉េចទៅចាដើម្បីដោះស្រាយឲ្យត្រឡប់មកវិញបានទេចាពេលដែលគាត់ចាប់បញ្ជូនទៅដល់ប៉ុស្តិ៍វៀតណាមគេសួរនាំយើងតើមូលហេតុស្អីដែលយើងនាំក្មេងៗមកព្រំដែនមកឆ្លងគេថាយើងឆ្លងដែនខុសច្បាប់ដល់ពេលហ្នឹងគេព្យាយាមសួរឆ្លិតយើងព្យាយាមថាយើងនឹងបកបំផ្លិចបំផ្លាញរោងជីរបស់ប្រជាពលរដ្ឋវៀតណាមអីចឹងហើយយើងទទួលសារភាពតែចាក់ស្ដាយយើងអាចបានធ្វើទេហើយសម្បីតែពេលយើងចូលទៅដល់យើងដៃទេក៏ខាងគេចោទយើងថាយើងកាន់ដងដែរតែចាក់ស្ដាយវាអត់មានទេគេសួរនាំច្រើនរហូតទៅដល់ប្រហែលជាម៉ោងខ្ញុំអត់ចាំម៉ោងច្បាស់ហើយជាម៉ោង7ឬក៏ម៉ោង8លោកអធិការស្រុកគាត់បានទៅដល់អធិការស្រុកកំពង់រោបាទអធិការស្រុកកំពង់រោលោកហែមសមុទ្របាទគាត់ទៅជួយដោះស្រាយទៅពិភាក្សាគាត់ជជែកថាយើងដោះស្រាយដោយសន្តិវិធីអញ្ចឹងណាហើយគាត់ចង់ដឹងថាវាមានបញ្ហាអីឲ្យខ្ញុំនឹងឆ្លើយតាម
sẩm rùa loài tam cá bệnh miền ai cả sang chỉ đến là son nâng miền bắc miền đại y phong rồi chả bà về đây nên hắn kêu dương tự say bảo vật tự rúp hay nâng tự say bị cầm một phiếp hay ắt ba yam pi tầm nào đại dương nón kềm kềm những từ mở cả sự có thư xe nơi bụng đại nâng nhưng mà chạy lại nâng thích nâng bây giờ xe bị khá dương tự xe tới dương trăng dây đã à vây đại chỉ dương phớ nè hàng Việt Nam thì ạp trọng ở dương tự xe chẳng hình hay thì thà bờ mình chẳng tế vì nâng miền dù to tự tiết mình nên là thà cùng dương dù to tự tiết nữa nè chẳng ở dương tự xe xung hùa chẳng tự xe xe chẳng tông nâng sự cảm hiệp đại dương tự nữa nè hay ở dương chọc cái sản giá tha, có mối miền cả chỗ mà phụng đàn chỉ lực tiết bí đòi mình miền cả sống sắp. Bởi dương chọn tới, dương thời để sống sắp ở nhà thuộc mà dương, hay nên sống sắp bí ở nhà thuộc Việt Nam. Trong miền này sẽ xe, nó sẽ mình ca bất tế, bạn này sẽ tựa qua nó cũng hộp tha, nó cũng chỗ tới hộp khác. Dương chọn vậy tha, bởi dương tha dương người lưu đây dương vì chỉ hướng bất tế. Phụ dương ngọt tờ đòi bà cụ phụng đàn phòng. Bất nấy, khi chọn bất tế tha, dương bàn châu từ đó đâm bón đại Việt Nam cái thứ sáu chính là chính như thay dương nên châu đầy hơi ở dương từ tuổi qua và mà đó cái lại nắng kề su thay hai ấy được cô cùm non ấy đại dương non mình tứ nhưng mà bây giờ hàng Việt Nam thay cùm non thấm dương từ mưa cả thứ sáu phải chạy cái thứ sáu và bây giờ của Việt Nam đại phương từ tam phẩm đại nè đại sa nó bây đại dương tới hiến dương ai kiên sâu bàn chạy tôm chạy cái thứ hông hai dương mưa khơi thay là phải chạy sáu đại phong chính là nắng chỉ cùm non thấm vì sống khánh, mình ở nên gọi nên lại từ chiên nè đặc nuồm rồi gọi chiên nè đại cầm nắp chuối sơn na sập phum hoặc gọi chén gọi thời trái đằng rồi gọi gọi thời trái chạy nè vậy vậy đại miền là chung bên thường gọi mà chẳng cùng nón hồn men từ mưa là một cô cầm đại đại miền vì việt cả lòng mà mình thấy nhom tròn bịa tha cô cầm nón thống mà men từ mưa hứa vì việt thằng tề còn đái vì ai nên không cả này đại dương từ đó dương nè đằng cha hay lục thử tập từ một tí bẹt chẳng nói cha là bây giờ sọc thiệt bà nhâm thử từ thọt phải lộ miền bánh hải chạy tổ là cả đại quạt váy nè bởi dương ngọt đăng này rụt việc khai khái dương ai ta rừng mốm cái dương mình bật gặp thà vì miền bánh hải ở thế lấy lộ miền ca truy chạp đây thơ này đồn luôn là bánh hải bánh hải bánh hải bánh hải này lấy tiền dương hải cháy nó bị hiểm trừ hay đang miền hà ôm này khổng phần này chứ và hôm trong bọn xe đã chỉ riêng cái vô chỉ lắm nữa của vì ai khác cái ai vô chỉ lắm thà vì bẹp bòn hưởng vô bài thế nè tại cặp bất ở riêng phương ấy vì chỉ càng nghe cài thì ở bên bẹp bòn hưởng vô bài ở bẹp bòn hưởng cái nạp bạn nào thì hay ở chạy tàu này nên cả đại chui anh ta cùng một với nhau tạm cùng đang lục trong các khách các bạn chỉ riêng cái nạp tàu một hàng xin gạch là hóng hay cái đôi chia lục trình tiêu mang dùng on đây hay chưa biết sáng nó cứ ai đã đóng hôm nay anh ta đã học bài hát phải rồi nữa các bạn châu rùm thuộc anh ta cùng chờn bà hay có miền khang bản đánh anh dạo dường để tự vừa cả bẹp bộ anh ta nâng nhạc hát phải riêng miền cái nạp bạc vô bài mùi chung đơn đại quạt bản chỉ dìm chùa dường đại nông liềm chiếc chiếc bộ đoạn khả lãi nâng nhóm tròn ổ quân nè tự ngọc này nâng hay rụp hiếp mùi nâng nhóm kết tha vì là ô men trên dầm hẹp phục mái dường nơi bê đại mà nơi khúc khí chắp đào phơi cà cho một khía chui xì, nãy bây đại cường nông nghiệp nhâm chiêu bị chia bồ rót mình đẹp miền tốc, mình được cục khía bàn sạt sạt xám nông cà chui, nhưng mà bị chui là gì đấy nắng, trong thở bị mùi nặng, chẳng tài làm nó quân đỏ, sạt bàn đằng o, nẹt đằng o đại bàn sạt sạt xám nông cà chui nặng, phố bờ ọt miền nẹt đằng o nặng tí, nhưng phơi mình đẹp, nãy bây đại kê chắp từ đào bò Việt Nam, hát bài đôi chuyện nghĩa, miền miền rộng thả hay là hà mỏ, bên đây nãy bây đại cường, anh ta sắp có tới rồi còn gì, nhưng chấp đào miền cầm lang hay mật phe cọt bàn chi yếm tận nẹt tận nong môn năng Việt Nam kỹ độ tu sập nhóm cái bàn tay để xua nòm ấy chẳng chẳng bàn bàn này thả bỏ miền kỹ bàn đằng ba chẳng sống ở quân cha sống ở quân chân lục hay mình thương là lục bàn chấm lái phe đồng miền đồng lái mà căn mình tụt sai xem lấy bảo vật chịu gì xem lấy nó bên này cha ba sống ở quân lục là nín tờ bàn thân áp bắt cầm phe đồng viên lại say khai sơn nón nâng bật thiên mà chạm đầu anh đã chụp chụp quân làm bài sạch cổ má lục hàn mình thương đây em bị hạt phá là nhà thờ Việt Nam chặt luôn nâng đỏ lên rụp lốc một vịnh